Абзиара шәымаз, Акыр иаԥсоу ателехәаԥшцәа, ҳаефир аҿы «Ҳаспорт адунеи». Ҳара ишәыдаагалоит Аԥсни уи ианҭыҵи имҩаԥысыз хра злоу ҳаспорт жәабжьқәа, еиуеиԥшым аиҿцәажәарақәа. Шәыҟаз Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҟны. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәбаз иқәҵарала иалхын Аԥсны ҳамилаҭтә еизгоу ақәыԥшцәа ркоманда азыҟаҵаҩ хадеи ицхырааҩи. Аԥхьатәи аҳарҵаратә еизгарақәа шымҩаԥысуа еилылкаауан Асида Саӷариаԥҳа. Аԥсны аҿари аспорти русқәа рзы аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Џьамал Гәбаз иаԥшьгарала ҳтәылаҿы ашьапылампыл азы еизгоу Аԥснытәи амилаҭ ҿарацәа ркоманда аԥҵахеит. Иара убасгьы ақәыԥшцәеи урҭ иреиҵбуи еизгоу ркомандақәа еиҿкаахоит. Акыр шықәса ҵуан ашьапылампыл азы еизгоу аҿар ркоманда ҳамамижьҭеи, уи азҵаара зегьы ргәы иҵхон, аха ӡбашьа ҳамамкәа иаанханы иҟан иахьа уажәраанӡа. Самая главная цель и задача — это найти в нашей стране, в Абхазии, подготовить молодёжь. Мы планируем ближе к лету турнир горских народов. Мы уже проводим много переговоров. Я думаю, что у нас это всё должно получиться в нашей стране. Џьамал Гәбаз еизгоу акоманда азыҟаҵаҩ хадас дҟаиҵеит Ҭамаз Бжьаниа, уи ицхырааҩс Иван Афиндопула. Аҿар ркоманда аизгаразы астадион «Динамо» аҟны еиқәшәеит Аԥсны араионқәа рҟынтә ашьапылампыласҩцәа. Аспортсменцәа ашьапылампыл дәахьы ицәырҵаанӡа аҽыԥсахырҭаҿы азыҟаҵаҩ хадеи дареи еибадырит. Ашьапылампыласҩцәа адәаҿы рхымҩаԥгашьа, досу иааникыло апозициақәа уҳәа ирылацәажәеит. Иҳаиҳан ҳара адисциплина азыҳәан, Шәача ҳашцо, иахьа иаламхәа уаҵәыгьы еиҭа имоуп ашансқәа. Ҳара дҳазҵааит, иарбан позициа, сара иарасҳәеит, центр защиты сышгылоу, уа есымша сыхәмаруеит сара, уа исзыманшәалоуп еиҳа. Сгәы иахәоит ара ишҳарҭаз априглашение арахь. Сара Очамчыратәи араион аҟынтәи сааит, Ерцахә акоманда сыхәмаруеит. Еизгоу аҿар ркоманда иалоу 18 шықәса зхыҵуа рҟынӡа ихәмаруа ашьапылампыласҩцәа роуп. Актәи амш азы ашьапылампыласҩцәа рыхәмаршьа гәарҭоит, анаҩс иреиӷьу алԥшааны еизгоу аҿар ркомандахь иаларҵоит. Ашьапылампыласҩцәа аҿар рацәа иаарласны жәларбжьаратәи атурнир рзыԥшуп Шәача. Аамҭа маҷны иҳамоуп, убри азы есыҽны арҵаратә-зыҟаҵаратә еизгарақәа ҳархыслоит, иҳәоит азыҟаҵаҩ хада Ҭамаз Бжьаниа. Очень большой такой шаг, я думаю, и даже значимый шаг. Это первые, получается, ласточки для нашей страны, что вот молодёжная сборная. На сегодняшний день у нас, значит, задача стоит собрать команду, посмотреть именно этот возраст, в каком положении находимся. И 11-го выезжаем на турнир в Сочи, 11-го, 13-го, 15-го три игры. И за такой короткий срок, конечно, очень сложно команду собрать. Но задача стоит в том, чтобы собрать, посмотреть действительно, в каком состоянии наши ребята находятся. Исходя из этого, уже, естественно, тренировочный процесс будет выстраиваться, и будем заниматься. Ҭамаз Бжьаниа Очамчыратәи «Амирани» акоманда азы дықәгылон. Уи акоманда азыҟаҵаҩс аус иуан. Иара убасгьы еиуеиԥшым ашықәсқәа рзы Ҭамаз Бжьаниа Очамчыратәи акомандақәа «Ерцахә», «Леон» зыҟаҵаҩс дрыман. Иааидкыланы 40 шықәса инарзынаԥшуа ашьапылампыл азыҟаҵаҩс аус иухьеит. Мы играли в то время за очамчирскую команду, она называлась «Амирани». Тогда мы, вы знаете, жили как бы в одной республике Грузии, мы участвовали в чемпионате Грузии высшей лиги. А что-то выигрывали, да? Ну, бывало, да, призёры чемпионата Грузии, третье место забирали я как тренер и как футболист, как бы. Ну, я могу очень многих ребят назвать, которые в дальнейшем играли в «Динамо Сухуми». Это Юра Логуа, Царство Небесное, Тимур Жиба. Еизгоу аҿар ркоманда аԥҵара хықәкыс иамоу Аԥсны иреиӷьу ашьапылампыласҩцәа алԥшааны акоманда еиуеиԥшым жәларбжьаратәи аиндаҭларақәа рахь рцәыргароуп. Насгьы ҳтәылаҿы ашьапылампыл аҩаӡара ашьҭыхреи аҿар радыԥхьалареи рзы ихымԥадатәиуп. Асида Сагариа, Руслан Орлов, «Аспорт адунеи». Аспорт адунеи аусура иацнаҵоит. Уажәы ишәыдаагалоит аԥсуа боксиорцәа Урыстәыла имҩаԥысуаз атурнир аҿы рхы шаадырԥшыз атәы шәзырдыруа анҵамҭа. Тәылаҿы ҳарԥарцәеи аҭыԥҳацәеи абокс азҿлымҳара арҭоит. Хыԥхьаӡа рацәала еиуеиԥшым атурнирқәа рхы рыладырхәуеит, аихьӡара дуқәагьы аадырԥшуеит. Ажьырныҳәа 26 инаркны 30-нӡа Геленџьик имҩаԥысуан Краснодар аԥхьахә агаразы аиндаҭларақәа. Уа Аԥснынтәи ԥшьҩык аспортсменцәа рхы аладырхәит. Ҩыџьа аҭыԥҳацәа иааныркылеит ахԥатәи аҭыԥқәа, ҩыџьа арԥарцәа рҟынтәи аӡәы аҩбатәи аҭыԥ ааникылеит. Краснодар еизго ҳакомандагь дахыԥхьаӡалахеит. Как бы тяжело было после карантина, как бы в залах не тренировались, на улице. За это результаты чуть такие слабоватые. Но по большому счету они выступили хорошо, достойно. Этот турнир — это отбор на край, на ЮФО, на Россию. Это мы первый шаг оттуда делаем каждый год, в каждом возрасте. И сейчас готовимся, у нас 19 число ЮФО будет в Ростове. Вот готовимся на ЮФО. Боксом, ну, я занимаюсь год, и, ну, это не так легко объяснить, почему именно бокс, как-то спонтанно всё получилось. Но я с детства была заинтересована этим. И вот. В конце, в итоге решила пойти, рискнуть. Там я провела один бой, но должно было быть два. Но так получилось то, что соперница была намного опытнее, и она одержала победу. Иара убас аџьарныҳәа 28 инаркны 31-нӡа Ставрополь атәылаҿы Ессентуки ақалақь аҿы имҩаԥысуан абокс азы иаарту атурнир. Уа рхы аладырхәит 400-ҩык рҟынӡа абоксиорцәа, Аԥснынтәи 30-ҩык. Урҭ рахьтә 10-ҩык актәи аҭыԥқәа ааныркылеит, фҩык аҩбатәиқәа. Ари атурнир хықәкыс иаман абокс аҿар рыларҵәара, рҟазара аҩаӡара ашьҭыхра, иара убас аиҩызаратә еизыҟазаашьақәа рзырҳара. Это не чемпионат, там, это турничок, там очень много, Северный Кавказ, мы с ними дружим, едем для обкатки, это очень хорошо для наших детей. У них всё равно, как говорят, на Кавказе дети раньше растут, как бы. И с ними опытом обменяться нам обязательно это надо. Аԥснынтәи абоксиор Ашот Барцикиан иааникылеит актәи аҭыԥ. Атурнир аҿы зегь реиҳа зтехника ӷәӷәаз ҳәагьы дыԥхьаӡан. Я занимаюсь боксом 5 лет. Я до бокса занимался 3 года дзюдо, потом вышел оттуда, дядя подсказал пойти на бокс, привёл меня туда, и понравился вид спорта, пошёл на бокс. В Ессентуках я провёл три боя. Первый был с Краснодара, второй Ростовская область, третий Ингушетия. Всех я одержал первое место. Потом мне последний дали лучший боксёр турнира медаль. В дальнейшем я хочу стать чемпионом мира и Олимпийские игры выиграть. Атурнирқәа рҿы аԥхьахә ҭыԥқәа аанызкылаз аспортсменцәа зегьы иранашьан аҳаҭыр шәҟәқәеи амедалқәеи, еиҳа зҽалызкааз иранашьан ахраҿақәа. Ашьапылампыл азы Урыстәыла еизго аҭыԥҳацәа ркомандеи аклуб ЦСКА рымбаӷьчеи Ельвира Тодуаԥҳа аспорт ду аҿы аихьӡара дуқәа аалырԥшуеит. Лара аџьарныҳәа 31 рзы 35 шықәса лхыҵит. Убри инамаданы ҳкорреспондент Асида Саӷариаԥҳа иазлырхиеит анҵамҭа. Иахьа Ельвира Ҭудуаԥҳа аҳәса ршьапылампылтә клуб ЦСКА дахаҭарнакуп, иара убасгьы Урыстәыла еизго акоманда ахьӡала дықәгылоит. Урыстәыла ачемпионат аҿы лара дызлаз акоманда ԥшьынтә актәи аҭыԥқәа ргоит, аҵыхәтәаны 2010 шықәсазы. Знык Урыстәыла ачемпионат аҿы араӡны иаԥсахоит, хынтә Урыстәыла ахраҿа иаԥсахоит Ельвира Ҭудуа дызлоу акоманда. Ельвира Ҭудуаԥҳа диит Тҟәарчал. 1992 шықәсазы Аԥсны аибашьра аналага лара зынӡа дқәыԥшын. Лҭаацәа анхара ҳәа ииасуеит Новочеркасск-ҟа. Уаҟа аҭыԥантәи аҷкәынцәа дрывагыланы адәахьтәи ашьапылампыл дасуан, амба лыхьчон. Хара имгакәа Новочеркассктәи ахәыҷтәы қәыԥш шьапылампылтә секциахь ааԥхьара лырҭоит. Ельвира Ҭудуа дықәгыло далагеит ахацәа рыбжьара аспортшкол акоманда ахьӡала, иара убасгьы Новочеркассктәи еизго акомандазгьы. Ашьапылампыл лықәҿиошәа анылба, аҭыԥҳа 15 шықәса анылхыҵуаз диасуеит Краснодарҟа аҭыԥҳацәа рыспортшкол Кубаночкахь. Лара лаԥхьатәи лазыҟаҵаҩ Игорь Ҳазумиц иоуп. С Эльвирой Тодуа я познакомился в Ростове. Она играла за СКА Ростов, за женскую команду. Я был начальником команды мужской. Ну, я узнал, что она абхазка. Мы очень с ней подружились, общались. И чем мог, я ей помогал. У неё качество лидера, потому что она игрок сборной России. Она признавалась лучшим вратарём в Европе. Её приглашали в Америку тоже, но как-то тренер сборной России по каким-то там ситуациям её не отпустили. Урыстәыла еизго аҭыԥҳацәа ркомандахь дақәшәоит 2005 шықәсазы, иара убри ашықәсазы ақәыԥшцәа рыбжьара Европа дачемпионхоит. Анаҩс аиҩызаратә еиԥылараҿы лара дызлаз акоманда Иапониа иацыхәмарит, аха 2-4 ҳәа иаҵахоит. 2009 шықәсазы Европа ачемпионат аҿы еиԥыларак аҿы дыхәмарит. 2013 шықәсазы аҳәса рыбжьара Европа ачемпионат аҿы хыхәмарак мҩаԥылгеит. Пригласили в 2012 году. Мы играли товарищескую игру с дублем Кубань Краснодар. Мы её даже, чтоб её увидели, услышали в стране, мы её на 20 минут за мужскую команду, за нашу национальную сборную, за мужскую выпустили на 20 минут. Чтоб почаще она приезжала к нам в Абхазию, что её навыки, надеемся, в нашем, если мы тоже откроем женский клуб, чтобы она её опыт, советы приносили пользу женской нашей сборной, когда она будет в своё время. Иреиҳау аиндаҭларақәа рахь анеиразы иахьатәи аамҭазы Ельвира Ҭадуаԥҳа Ҭырқәтәыла аизгарақәа дырхысуеит. Психология вратаря немножко отличается. Они думают, что они с позиции силы выступают. Я считаю, что вратари, потому что у любого нападающего, у любого бьющего промазать, это первое стоит, это, не дай бог, ошибиться. Ну, очень сильно на психологию давит. И с лёгкой точки зрения вратарь здесь выступает, поэтому может качнуть, обмануть. Здесь, если грамотный вратарь, то очень тяжело нападающему забить. Ельвира лыхәмарра атехника атәы ҳҳәозар, даара иласу, иџьбароу мбахьчаҩуп. Ельвира Ҭодуа Европа зегьы раасҭа иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа дыԥхьаӡоуп. Урыстәыла иреиӷьу амбахьчаҩ ҳәа далыркаауеит ԥшьынтә. Лара жәларбжьаратәи акласс змоу аспорт азҟаза ҳәа дыԥхьаӡоуп. Аԥсуа спортсменка иаалырԥшуа аихьӡарақәа рыла иахьа дҿырԥшыгоуп изызҳауа аҿар рзы. Аџьарныҳәа 30 рзы Москва имҩаԥысуаз «Оранжевый мяч» захьӡыз аԥқьаҭ ду азы атурнир аҿы актәи аҭыԥ ааникылеит 2011 шықәса рзы ииз арԥарцәа қәыԥшцәа рыбжьара аԥқьаҭ ду асыҩ Нестор Цәышба. Аспортсмен дазыҟалҵоит аԥқьаҭ ду азы Аԥсны зҽаԥсазтәыз аспорт азҟаза Елизабет Акуциа. Адырраҭара «Аспорт адунеи» аусура иацнаҵоит даҽаџьара ииашәымган. Шәахәаԥш акарате «Номич» азы Аԥсны Афедерациа еиҿызкааз, 18 шықәса азыҟаҵаҩыс аус зуа Ҭемыр Ҵлаиа иҿцәажәара. Аԥхьа нас саныхәыҷыз, нас абри афильмқәа, нас абри каратэ зкны егьи нас срыхәаԥшуан, интерес сыман. Нас хәыҷы-хәыҷла нас аибашьра егьи анеилга, вот, сҽазыскит. Сҽазыскын, ус, 95 шықәса рзы, 95-й. Усҟан ҳалагеит абра аҽазааҵара, нас хәыҷы-хәыҷла саланагалеит, иара нас егьимариаӡамыз, аха гәыбылра скит. Гәыбылра скын убыс, нас иахьа абыржәраанӡа убри саҿуп, насгьы усҟан аҭагылазаашьагьы, аибашьрагьы анеилга хәыҷык ицәгьан, асоревнованиақәагьы наҟ нҭыҵгьы ацатәқәа ирацәаны иҳаман, нас ҳахьынӡахьӡоз уахьгьы нас ҳҽалаҳархәон зехьынџьара, араагьы убыс хәыҷы-хәыҷла, хәыҷы-хәыҷла наҟ еиқәаҵәа аҟынӡагь снеит. Абри акарате раԥхьаӡа шәаналагоз, шәаныхәыҷыз, шәҭаацәа шԥазыҟаз убри акарате ахьалашәхаз азы? Уиаҟара ирҭахӡамызт, изырҭахымыз убри ауп, аԥхьа саналага, Ари аибашьра егьи инеилган, нас уажә хәыҷык ҭагылазаашьа ҽакуп, уажә молодежь, нас ахәыҷқәа интернет иахкнагоит, телефон иахнагоит, усҟан аибашьра анеилга шәҩыла ҳҽазааҳҵон. Аҷкәынцәа рымч даҽакала иаан, убри азыҳәан, нас аҩны саннеиуа, ашәытава саганы снеиуан. Сылахь фингал ақәыргылан, сҟәаҟәа-шьаҟәаса саннеиуаз аан, уи нас сҭаацәа иргәаԥхаӡомызт. Уаҟәыҵ абри аус уалҵ ҳәа нас, аха нас са уи ԥхьа сымкыкәа усгьы саҿын. Уи нас уи уамакгьы рҭахӡамызт, аиаша уҭахызар. Сан дсыдгылон, сан дсыдгылон, аха саб уи аара иҭахӡамызт уцыхьчаз, избанда бааԥсыла сҟәаҟәан снеиуан. Раԥхьатәи азыҟаҵаҩыс ишәымадаз? Иура Артиом-иԥа Ҟәарасқәа, Иура аԥхьаӡа сытренер иара иоуп. Вот убри иҟны сҽазасҵон маҷӡамкәа. Убыс еиҭа сытренерцәа сыман Михаил Николаевич Стиопин ҳәа, уи Москвантәи даҳзаалон, ара асеминарқәа мҩаԥигалон, убыс асоревнованиақәа мҩаԥигалон, нас ари аԥышәара аекзаменқәагьы идикылалон, абарҭ сытренерцәа ракәын. Уажәтәи аамҭа азыҳәан нас сызлахәу, нас иапонеццәа срылахәуп, Иахара ҳәа еиҳабы иоуа, и Александр Шьшьварин ҳәа Москвантәи. Вот убырҭи ҳареи нас еиндаҭларақәа абас ицаҳҵоит. Аԥсны акарате Нумича афедерациа ахадас аус шәуеижьҭеи шаҟа ҵуеи? Аԥхьа са соуп иаазыртыз, вот ара нас Аԥсны ирацәоуп, вот ашколқәа Шотокан ауп, Киокусинкаи ауп, Шиториу, ирацәоуп ашколқәа, аха нас каратэ Нумичи ара иаҟаӡам. Ҳа ҳауп измоу. Нас аԥышәарақәагьы хар амаӡамкәа ҳаҿуп, нас макьана иҿыцуп иара. Иара Урыстәылагьы 2005 шықәса рзыҳәан ауп иара ианаатыз. Нас ари ашотокан уалацәажәозар, ари ҭоурых дуӡӡамоуп иара. Уи аара ашықәс амаӡам, иара иҿыцуп. Иҿыцуп, аха нас ирацәоуп иахьатәи аамҭазы сҽазаасҵо адунеи. Шәара уажә иарбан дану шәымоу? Сара вот ашотокан аганахьала аҩбатәи дан сымоуп, каратэ Нумичи ала ахԥатәи. Уи адан нас уажә иахьеиԥш исгәалашәоит, абри актәи дан ҳәа анысҭиуаз, актәи дан ҳәа. Бааԥсыла сҟәаҟәан. Бааԥсыла сҟәаҟәан, ҩымшҟагьы сшьапы сзықәгылаӡомызт. Иара нас апрограмма зегьы уҭироуп, апрограмма иоуп, иара нас абри апрограмма зегьы иуазҵаауеит, иануазҵаалак, нас зегьы ицқьаны ишахәҭоу иҟауҵароуп убри, нас спаррингқәа рахь уиасуеит. Аспаррингқәа вот актәи дан ҳәа анысҭиуаз 20 спарринг рҟынӡа иоуп, 20, 3-3 минуҭ ицоит убри зегьы-зегьы. Насгьы уа узцеисуа аҷкәынцәа нас зегьы аԥышәа дуқәа змақәа роуп. Абас маҟа еиқәаҵәа зымӷақәа роуп, убри азыҳәан ицәгьоуп даараӡа. Уарааԥсоуп. Уарааԥсоуп, нас уҟәаҟәаса абас. Нас хәыҷы-хәыҷла аҩбатәи, ахԥатәи данқәа иаҳа нас, уже нас ишԥарҳәо, еиҳа-еиҳа уазымариан уазнеиуеит нас иаҳа. Аха имариаӡам, имариаӡам аҭира. Нас маҟа еиқәаҵәа аҟынӡагь саннеи, убыс ҭагылазаашьа ҟалеит, исоуит, абри аҿар рааӡара снапы азыскит. 2016 шықәса рзыҳәан схатә федерациа ԥысҵеит, каратэ Нумичи. Убрахь уажәы азыҳәан каратэ Нумичи ауп сызҿу, вот, 2016 шықәса рнахыс. Шәҳазрылацәажәа абри каратэ Нумичи егьырҭ акаратэ ахқәа излареиԥшым атәы. Иара вот каратэ Нумичи вот излеиԥшым, нас еиҳа ахырхарҭа даҽакуп, еиҳа насгьы аҿар еиҳа зҽазыркуа убриоуп, абри, ишԥарҳәо, абри контактный бой иоуп. Абри ММА абарҭ ирзааигәоуп еиҳараӡак. Убри азыҳәан, нас, саргьы убри исгәаԥхеит, насгьы 2016 шықәса рзыҳәан сученик дсыман, Москва ҳцеит, аԥхьара ҳарҭеит убра, абри президент Всемирной Федерации еиҳабыс иааз иапонец Иахара семинар мҩаԥигон, убра 300-ҩык рҟынӡа спортсменцәа аан, 300-ҩык, адунеи аҟынтәи зехьынџьара 300-ҩык рҟынӡа маҟа еиқәаҵәақәа зымҟаз, ҳаргьы убра ҳалахәын. Ус уажә са зынӡак сгәы иҭаӡамыз уахь ҳалалап ҳәа. Ус ҳцеит нас семинар ҳҽазаҳкырц, иаҳгәаԥхеит, даргьы ҳаргәаԥхазар акәхап, убыс нас ҳҽазаҳкит убрахь ҳалаларц азыҳәан. Уажәы иахьатәи аамҭа азыҳәан нас 100-ҩык инареиҳаны ахәыҷқәа сымоуп, хыџьаран иҳамоуп афилиалқәа иаартны, Кәтол исымоуп, Араҟа ҩыџьара иҳамоуп, 100-ҩык рҟынӡа аҷкәынцәа нас рҽазаарҵоит, нас 20 шықәса инаркны, вот, 20 шықәса инаркны 30-нӡа абас, вот, аиҳабацәақәагьы ауп. Насгьы уажәы ааигәа, нас, абри акарантинқәагьы аалаанӡа, чемпионат России ҳәа имҩаԥысит, убра хҩык аҷкәынцәа аласырхәит, убраҵәҟьа рхқәа даара ибзианы иаадырԥшит, актәи, аҩбатәи, ахԥатәи аҭыԥқәа абас еинкылан, убыс ҳааит убрахь. Уажәы азыҳәан еиҭа нас ҳгәы иҭан, аха иалымҵит, изалымҵыз нас ари акарантин егьи анаало ҳзымцаӡеит. Уажәы ишәымоуп шәара х-филиалк Аҟәа, алицеи-интернат аҿы, Кәтол. Уажәы еиҿҳарԥшуазар, уажәы Кәтолтәи ақыҭа ҷкәынцәеи ақалақь иааӡаз аҷкәынцәеи реиԥшымзааратәы шәҳазрылацәажәар азыҟаҵара акарате аганахьала. Иара убри сара санцогьы, нас, нҭыҵ санцогьы, дара еиҳараӡак Кәтолынтәи роуп изго аҷкәынцәа. Аха нас, исыздырам ишырҳәо, аха нас уаатәи ақыҭа ҷкәынцәа иаҳа иџьбарақәоуп. Са ус ауп ишызбо, иаҳа иџьбарақәоуп. Иахьцалакгьы дара, иахьцалакгьы рхы абас даҽакала абас ибзианы иаадырԥшуеит. Арҭгьы бзиоуп, арҭгьы бзиоуп, араатәиқәа, аха ара город хәыҷқәа иаҳа даҽакала, ақыҭа хәыҷқәа иаҳа рымч ӷәӷәоуп, рымч ҭоуп, убри азыҳәан, нас, абас ауп са сшыхәаԥшуа. Имаҷымкәа атурнирқәа еиуеиԥшым аиндаҭларақәа шәхырлашәахьеит, убарҭ рҟынтә иарбану еиҳарак шәхаҿы шәгәаҿы иаанхаз, насгьы избан? Соревнованиақәа абыржәы нҭыҵ ҳаан, вот, соревнование мҩаԥысуан, Всероссийские игры ҳәа, нас, 1000-ҩык рҟынӡа убра спортсменцәа аан. 1000-ҩык рҟынӡа спортсменцәа аан, аха даара убри сгәаҿы инхеит, избанда, травмақәакгьы хәыҷык иҳауеит ҳәа иӷәӷәашәа. Нас убыс иалҵит, вот, избанда даара иџьбароуп аисра, даара иџьбароуп, убри контакт ҳәа иззырҳәоуп, иџьбаран убри азыҳәан, нас, хәыҷык аҷкәынцәагьы икәаҟәа-чаҟәан абас иаазгар акәхеит, аха уи хьаасгьы ирымкӡакәа, еиҭа иахьа абыржәраанӡа еиҭа абас ҳаҿуп. Уажәы азыҳәан са сықәымгылаӡац, уажәы ааигәа, 2019 шықәса рзыҳәан, сцараны саан Токио, Иапониа чемпионат мира мҩаԥысуан, аха исзалымҵит ацара. Абра хәыҷык сманшәаламхан, нас еихаҳгеит. Уажәы актәи ашықәс азы, 2021 шықәса рзыҳәан еиҭах иҟало чемпионат мира, уа Токио, убысҟан нас сҭагылазаашьа шаало ҳбап, сҽаласырхәыр сҭахуп, аха ари акарантингьы хәыҷык иаҳԥырхагахеит, азалқәа рахь ҳазныҟәаӡом. Убри азыҳәан нас ҭагылазаашьа ҳнарбоит уажәы азыҳәан арасоуп. Абри акарантин цонаҵы иҟоуп онлаинла зҽазыҟазҵо. Шәара убри шәышԥазыҟоу онлаинтәи аҽазыҟаҵарақәа? Онлаинла ҳаҿын. Ҳаҿын онлайн, аха уи хәыҷык аҭагылазаашьа цәгьоуп. Избанда нас, ари ахәыҷқәа зегьы, ара 100-ҩык рҟынӡа ахәыҷқәа заасуа рзыҳәан, нас зегьы рҭагылазаашьа еиԥшӡам, ани интернет змам доуп, телефонла еиқәшәам ауп, убри азыҳәан салагақәеит иара, аха исзалымҵит ишысҭахыз. Шәааӡамҭацәеи шәареи шәеизыҟазаашьақәа шԥаҟоу? Нас, разааҵара анеишьа ишәымбои шоу, ахәыҷқәа нас зегьы еиԥшӡам. Зегьы еиԥшӡам рзын, нас абри аподход ҳәа нас зехьынџьара уԥшаароуп. Иуԥшаароуп, аха нас, сыздырам, пату ақәҵаны иаҿуп даргьы. Ҳаилибакаауеит, ҳаилибакаауеит. Изгәамԥхақәагьы ыҟазар акәхап, аха нас усгьы ҳаилибакаауеит. Ус исҳәар сҭахуп, иара абри адоуҳатә амчра иҳаиҭаз абри акарате, иара асистема ус иҟоуп, абри адисциплина аганахьала, ааӡара аганахьала, адунеихәаԥшышьа аганахьала, абри афилософиа, мрагыларатәи афилософиа аҭҵаара, нас анаҩсангьы иара аҵараҿгьы исыхәеит, абри са сҭоурыхҭҵааҩхеит, анаҩсан абри исыхәеит карате, иара дуаҩ бзиоуп, даартуп, аиашара бзиа ибоит, есымша, нас абри амҩа ҳацәымҟьаларц азыҳәан есымша дҳабжьон ҳаныхәыҷқәаз, уажәы абри аиҩызцәа реиԥш ҳауп, ҳаицәажәалоит, еиуеиԥшым атемақәа рыла ҳаицәажәоит, даараӡа пату иқәаҳҵоит, бзиа даҳбоит. Иахьа иахьынӡасылшауа ахәыҷқәа рызкра саҿуп. Ана иаасыркуеит, нас лицеиаҿгьы ауп, Кәтол лоума, Рома, нас еиҭа убыс инструкторцәагь сымоуп, нас урҭгьы рызкра саҿуп, еиҭа иаадыртырц, избанда ахәыҷқәа, нас ахәыҷқәа ишыхәыҷу аспорт рҽазыркроуп, рҽазаарҵароуп, убысҟаноуп агәабзиарагьы анаало, зегьы иныманшәалахо. Са сгәаанагара убысоуп ишоу. Убри азыҳәан са исылшала нас саҿуп, еиҭахгьы иацысҵоит. Еиҭахгьы иацысҵоит. Амҵәышәымпыл азы Асовет Еидгыла зҽаԥсазтәыз ҳаспорт азҟаза Гьаргь Габулиа 91 шықәса ҳҽырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит. Уажәы ишәыдаагалоит Гьаргь Габулиа иԥсҭазаара далҵаанӡа мызқәак раԥхьа аспорт адунеи иаиҭаз аинтервиу. Ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза Гьаргь Шьалуа-иԥа Габулиа иԥсҭазаараҿы дызнысыз амҩа ауадаҩрақәа реиԥш аихьӡара дуқәагьы иԥылон. Аҟаза испорт мҩа ихьшәаны иалагеит. Гьаргь Габулиа аҵараиурҭа данҭаз абаҩрҵәыра азыҟаҵаҩ аԥынгылаҩратә еицлабрахь ааԥхьара ииҭоит. Зныкгьы ари аспорт хкы лабҿаба изымбацыз Габулиа иреиӷьыз алҵшәа ааирԥшит. Абас иалагеит аҟаза испорттә мҩа. Меня включили в сборную Абхазии, повезли в Тбилиси. Ну, я теперь уже там бежал в тапочках, а там мне дали уже на шиповки, всё. И уже я знал, что я имею право сбить. И я бегу, и думаю, в забеге первый, сейчас собью я последний барьер и такой финиш сделаю. И не сбил, а прям положил ногу на барьер, и я упал. А дорожки гаревые были, с углем такое. Я всё разодрал. Ну, там медсестра подбежала, всё. Я сказал, что всё, я больше лёгкой атлетикой, больше я лёгкой атлетикой не занимался. Усҟантәи аамҭазы иҟазара гәазҭаз Борис Кәарцхаа амҵәышәымпыл акоманда «Искра»-ахь ааԥхьара ииҭоит. Шықәсык анаҩс акоманда Аԥсны иачемпионхоит, Қырҭтәыла аԥхьахәгьы иаԥсахоит. Урҭ аамҭақәа рзы ҳтәылаҿы ирызҳауан еицырдыруаз амҵәышәымпыласҩцәа Александр Седов, Владимир Ҳашба, Џьансыхә Гәыбаз уҳәа ирацәаҩны. Қырҭтәыла еизго акоманда даланы Кабулиа дықәгылеит Асовет Еидгыла зегьтәи астудентцәа рыспартакиадаҿы. Усҟан дара ахәбатәи аҭыԥ иаԥсахоит. Первенство города, первенство Абхазии, первенство Грузии. И так мы ездили в Сочи. Здесь на электричку сел и уже поехал. Мы ездили по всему Северному Кавказу. Мы участвовали на первенстве Советского Союза. Вот Джон Губаз, я, Шурик Седов. У нас с Абхазии было пять человек. Сборная пединститутов Грузии. Мы вошли в сборную команду. И спартакиада, студенческая спартакиада в 55-м году была в Ленинграде. Там мы заняли пятое место. Могли занять четвёртое место, но мы перед этим неудачно проиграли литовской команде. И так получилось, за пятое место мы повторно с ними вышли, и мы у них выиграли. А первый раз мы с ними вышли, просто опыта не хватило. Аҟәатәи апедагогикатә институт абаҩрҵәыра ааӡара афакультет аҩбатәи акурс аҿы дантәаз Гьаргь Шьалуа-иԥа амҵәышәымпыл азы аҭыԥҳацәа ркоманда еиҿикаауеит, рзыҟаҵарагьы далагоит. Дара ақалақьтәи ареспубликатәи еицлабрақәа рҿы ақәҿиарала иқәгылон. Анаҩс аспорт азҟаза абыжьбатәи, 10-тәи, 17-тәи ашколқәа рҿы абаҩрҵәыра азыҟаҵаҩс аус иуан. Я выиграл у Хашба на первенстве города. Проводился чемпионат города, посвящённый 8 марта. Я пришёл к председателю комитета города и сказал: «Можно я выставлю отдельно свою команду 14-й школы?» Он говорит: «С удовольствием, потому что всего набирается три команды, моя четвёртая». Ну, мы выиграли у медицинского училища, выиграли у спортивной школы, проиграли только институту. А вообще-то, по большому счёту, я преподаватель физкультуры. И я горжусь этим, потому что у меня столько таких учеников. Один Яша Лакоба что стоит. А потом уже в 80-м году меня Устабашиди забрал в спортивную школу завучем. С 80-го года по 97-й год я работал завучем. 1970 шықәсазы Қырҭтәыла ашкол хәыҷқәа рыспартакиада аҽалархәразы Гьаргь Кабулиа иазирхиеит гәыԥҩык зыҩаӡара ҳаракыз, аԥышәа бзиа змаз амҵәышәымпыласҩцәа ҭыԥҳацәа. Урҭ рахьтә иҟоуп иахьагьы аспорт хырхарҭала аус зуа, иҟоуп аҳәаанырцә инхогьы. Иаӡымҭацәа иреиуоу Диана Логова амҵәышәымпыли иласу атлетикеи рыхкқәа дрызҟазоуп. По баскетболу на спартакиаде Грузии выступала в одной возрастной группе вместе с Сергеем Васильевичем Багапшем, Венера Возба и много там ребят. У нас в школе очень была сильная команда. Мы выигрывали даже сборную Абхазии. И была такая игра, что принципиальная. Или мы должны были стать чемпионами, или сборная Абхазии. И мы выиграли в решающий момент даже, я даже этот момент забыла, Георгий Шалович говорит: «Ты помнишь, говорит, как два штрафных очка ты, говорит, пробила, но нам не дали это первое место, так как Абхазия должна была, уже и оформлены были грамоты и всё». И вот это Диана, Венера, Ладарья Таня, вот, Чаправа, это многие девочки. Вот. Ну, я брал с Гудауты Таркил Сусану, с Ткварчели. Составляли сборную Абхазии и выезжали. Второе место я занимал, а первого мне просто-напросто не дали. Однажды у меня была очень сильная команда. Дирекция спортшколы сделала надпись «Апсны» на абхазском языке. И вдруг в Тбилиси игра идёт, подходит главсудья и говорит: «Только за одну эту надпись эту команду надо посадить». И как начали судить, это что-то страшно было. Я сам недавно закончил играть и всех этих знаю. Судье говорю: «Посмотри мне в глаза, что ты делаешь, что ты судишь». Ноль внимания. Ну, правда, из-за того, что команда у нас была грамотная, сильная команда, мы выиграли, ну, второе место мы заняли. В сборную никого не взяли. Ну, тут, я думаю, сыграл политический вопрос. Вот эту Диану взяли за сборную Грузии по лёгкой атлетике, это, Венеру в сборную ручной мяч взяли. А Шабанова Люда была, та тоже в сборную Грузию вошла по лёгкой атлетике. Она потом выполнила кандидат в мастера спорта. Гьаргь Кабулиа 90 шықәса ихыҵра инадҳәаланы Германиа инхо иааӡамҭа Людмила Белькова имшира идылныҳәалеит. Георгий Шалович, мы вас все любим, мы вами гордимся и желаем ещё долгих-долгих добрых лет жизни. Вклад в формирование моей личности от вас тоже есть большой, потому что, когда мы занимались с вами спортом, когда вы нам давали физические нагрузки, формировался костяк наш физический, понимаете? Это то, что я сейчас понимаю, то, что я могу нагнуться до сих пор, встать, подняться, это всё ещё и ваша заслуга. И вы сами как пример. Вы для нас были, вы никогда не были равнодушны. Вот самое главное. Вы всегда находили для нас место, слово, внимание оказать. Никто из нас, это моё мнение, по-моему, так и было, никогда не оказывался обделённым вашим вниманием не в плане там каком-то, а вниманием. Это всё сформировало тоже нашу личность. И сам ваш пример. Это такое счастье, когда можно приехать из этого далёка и увидеть родные лица, и без ковида просто обняться. Это счастье. Аспорт еиднакылаз аиҩызцәа еснагь ргәалашәараҿы иаанхоит рыԥсҭазаараҿы еиҳа иалкааз хҭысқәак. Я участвовала за школу в соревнованиях и выиграла у чемпионки Абхазии по прыжкам в высоту и метанию диска. И меня перетащили, вызвали, уговаривали. Я очень не хотела, хотелось мне со своими девочками в одной команде остаться, но Губаз был тогда Ты в лёгкой атлетике принесёшь гораздо больше для республики очей, чем, говорит, все вместе взятые команды игровые. Ну и вот так уговорили. Поехала на сборы в Тбилиси, выиграла там и участвовала в спартакиаде по лёгкой атлетике. Там тоже вошла в десятку. Гьаргь Шьалуа-иԥа инапы злакыз иус ҭакԥхықәрала инаигӡон. Амҵәышәымпыл азы ақалақь аԥхьахә агареи ачемпионати аспартакиадақәеи рҿы аӡбаҩы хадас дҟарҵон. Я не любил судить. Почему? Как бы ты ни судил, проигравшая команда будет тобой недовольна. А я этого не мог терпеть, когда я смотрю, человек вот из-за того, что, ну, приходит и говорит: «Ты должен засудить вот эту команду». Наглую. Как сейчас, как я могу? Ну, это ж дети или взрослая команда. Ну как? Я говорю: «Нет». И вот из-за этого я никогда не любил судить. Посылали меня в Тбилиси на семинар, я там заканчивал всё это, там судил игры, но не в поле, а в протоколе. Очень добрый, очень отзывчивый. Мы его очень любили и очень требовательный, поэтому мы все были очень хорошо подготовлены и всегда говорили, что 14-я школа — это кузница кадров, не только профессиональных, но и вот и спортивных. А сегодня вы видитесь и вообще Да, да, мы видимся, общаемся, забираем, стараемся вытащить из дому Георгия Шалвовича и А вы работаете по профессии или как? Я работала, я закончила ту же школу, что Георгий Шалвович, это как бы первая ласточка, которая закончила наш институт и вернулась в ту же школу работать, где училась. Работала преподавателем физкультуры и тренером. Нет того, что было раньше. Георгий Шалвович очень много дал. Очень много было между школами у нас соревнований, между классами. Как у него хватало на всё это времени и энергии, даже не представляю. А ему хочется пожелать здоровья, долголетия, и чтоб мы могли почаще встречаться, несмотря ни на что. Кабулиа асовет аамҭазы иланаҵаз аҟазшьа џьбарақәа иреиуоуп иус ҭакԥхықәралеи гәаартылеи рынагӡара, лҳәоит аспорт аҟәша аиҳабы Жана Занҭариаԥҳа. Сара даара иҿысҵааз рацәоуп. Абас аиҳабыра рҿы уаннеилак, уара иуаҳабацәоу рҿы аус анусруа, ирҿуҵаауеит бзиарас иҟоу зегьы, нас, ари аметодикагьы сара шықәсык Кындыӷтәи ашкол аҿы аус сухьан, нас Аҟәа сиасит, Аҟәатәи 12-тәи ашкол аҿы аусура салагеит, убра ҳаибадырит иареи сареи. Дуаҩы хазынан, дуаҩы ҳалалын, нас есымша ҳазҵаауан ари асоума ишыҟарҵо, нас саргьы хәыҷык сыԥхашьон, хәыҷык сара, нас, ахәыҷқәа ракәын исымаз, ҿыц иалгаз инеиз аусураҿы, актәи класс, аҩбатәи класс, аԥшьбатәи класс, зегь раҳа икласс иаҳа, абжьбатәи класс сыман, убри дсыцхраауан иара, исыҵеиҳәон, ас ауп, арс ауп, ани иҟабҵаша, ари ибуша, аплан шаҟабҵаша ҳәа, даара илҵшәа бзиоуп. Аибашьра анынҵәа ауадаҩрақәа анҳамаз агьиз, нас усҟан ҟәрышьқәа абаҟаз, зегьы амалаҳа аус ҳуан, иаргьы дҳавагылеит, абарҭ аицлабрақәа анҳамоу днаҳаԥхьалоит, ҳизҵаалоит ҳара, абри аицлабрақәа анымҩаԥаҳго амҵәышәампыл асра азыҳәан. Иҟамлаӡац акы дагханы. Есымшааира убра днеиуеит, есымшааира убра дҳадтәалоуп, акы ҳаҵеиҳәоит, асудиацәа аныҟоу акрыҵеиҳәоит, агьиуеит, убыс ацхыраара иахьагьы ҳаиҭоит. Акыр шықәсатәи хырҳага злоу иџьабааз Гьаргь Кабулиа ианашьоуп аџьаветеран ҳәа амедал. Амҵәышәымпыл зҽаԥсазтәыз азыҟаҵаҩ, ҳаҭыр зқәу аспорт азҟаза ҳәа ахьӡ иахҵоуп 1996 шықәсазы. Абаҩрҵәыреи аспорти рырҿиараҿы илагалахь ду азы ҳазҭоу ашықәсазы Гьаргь Шьалуа-иԥа Аԥсны абаҩрҵәыреи аспорти зыҽрыԥсазтәыз аусзуҩ ҳәа ахьӡ ихырҵеит. Вообще обращение к преподавателям физкультуры у нас на нуле находится. Я даже не знаю, вот за вот эти 30 лет, что у нас Республика Абхазия, кому присвоили заслуженный учитель. По-моему, ни одного нет, хотя есть трудяги, есть, которые хотят работать, любят работать. В моё время я закончил играть, мне было 29 лет. Тогда не было вот такого, как сейчас, команда ветеранов. Это большой плюс для нашего руководства, что они дали возможность ветеранам играть. В прошлом году приезжала команда из Екатеринбурга. Заслуженные мастера спорта, чемпионы Европы, команда. Смотришь, видишь возраст, видишь человека, как бы он ни бегал, а возраст чувствуется. Они на поле прекрасно выглядели. Я с белой завистью. Вы знаете, я никогда, вот, никогда интервью никакие не давал. Гьаргь Кабулиа Аԥсны амҵәышәымпыл аҭоурых аҿы ишьа ҭанижьит, иҿырԥшыгоу ахәмарҩы, азыҟаҵаҩ, арҵаҩы-ааӡаҩ, абарҭқәа зегьы иара иҟазшьарбагоуп. Абарҭ ажәабжьқәа роуп уахазы иалаҳкааз, шәара шәзы астудиаҿы аус зуан сара, Аслан Џьапуа. Абзиараз, иааиуа ҳаиқәшәара аҟынӡа.